Leitung mun tuamtuam a om Zomi nu le pa, u le nau a kuamah peuh dam maw ci-in ZNTV Kalsim thuthak tangkona live program pan ong muak kik ing. Kei Dim Tawng hing. Tuni tunkha February 18, 2024, Nipi ni nitak kong tangko ding kalkhat sung thupiang thulu 16 kihel ding hi. Zomi Nam Ni le kum 20 cin thupi takin kibawl ding. US gam Zomite khuapi Tulsa ah ong tung ding February 20 ni, 2024, nitak nai 6 le lang hun ciangin Zomi Innkuan Oklahoma, ZIOK kipawlna inntekna tawh Tulsa khuapi laizanga om Marriott Hotel ah a 76 kum cin Zomi Nam Ni muakna le ZIOK kiphuh zawh kum 20 cin thuahkhawm in thupi takin kibawl ding hi. Hih hun sungah Tulsa khuapi sunga om Zomi lasiam, music siam tuamtuamten ong zai ziahziah ding uh a, thugenpi zinmangpi dingin ZIUSA Executive Director Pu Dr. Hau Za Cin Suante ong kuan ding hi. Tua banah special guest dingin Tulsa City Council pan uliante, Green Hack Company pan ulianten zong ong uap ding uh hi. Hih pawi hun sungah lucky draw nam tuamtuam a free in kipia ding ahih manin Tulsa le a kimnai a om Zomite a paikim ciat dingin zahtakna lianpi tawh kong zawn uh hi. Tulsa khuapi bek hi loin US gambup Zomite tenna khua tuamtuam ah zong Zomi Nam Ni thupi takin kibawl ciat a, tuate sungah Zomi makai pawlkhatte zinmangpi dinga kihelnate, Zomi Innkuan Portland, Oregon le Zomi Innkuan OKC ah Pu Go Sawm Khup, Zomi Innkuan Arizona ah Pu Nang Khan Dong, Pu Dong No, Zomi Innkuan Grand Rapids ah Pu Thomas Tuang cihte in thugenna nei ding uh hi. Lelen panpihna sum kipia thei. Tulaitak Kawlgam sunga kibawl lasak siam kidemna Myanmar Star ah kihel in top 10 ciang ong tung zo bek hi loin mipite in winner ngah dingin a kilam-en Zolia Lelen tha a pia nuamte a dingin ZNTV min tawh sum kaihkhopna kinei a, tu-in dollar 1600 kim kingah ta ahih manin ong kihel ma ong pangkhawm a kuamah peuh tungah lungdamna lianpi kong ko uh hi. US gam sung pan Lelen tha a pia nuam peuhmah in ZNTV Director Pu Sawm Lian, phone number 7162285071 panin Zelle tawh kikhak thei ding hi. ZIUSA genvai donkholh sum kidong. US gam Zomite sung sihna vai ah Zomi khat le khat luang kipham zawh nading lunggulhna tawh a kiphuankhia ZIUSA genvai donkik sum bulpi kidong kik ta hi. Hih sum don hun pen February ni 1 pan 29, kha khat sung hi ding. Na omna local Zomi Innkuan makaite in a ciangtan ni ma un na na piak ciat nadingun i kitheisak hi. Tutung sumdonna ah January kha sunga a lut mithakte ahih leh piak kul nai lo ding ci-in ZIUSA genvai tanupi Pu Nunpi in thu tangkona bawl hi. ZIUSA genvai a kiphuat zawh tuni ciang i laizom ong nusia mimal 249te luangphamna sum teng 30 le teng khat le 32,400 kipia khin ta hi. Hih ci banga nasep hoih a sem a munmuna om genvai tanute le pawlmite zahtakna lianpi i pia hi. Kim Tax Service pan thuzaksakna ngai ni. Hello, Kim Tax Service panin a thakin a muak kik ung. Kei ka min Kimte hi. Kei San hi ing. Kei Siam hi. Ko Kim Tax Service panin a service a pia pen mi thum pha ung in a, tua khit ciang service ka piak uh zong pen personal income tax a kipan business income tax a tuamtuam, tua teng service a ka piak uh tampi tak om hi, tua teng gen toto nung. Personal income tax a pen W-2 bek ahi lo, stock, crypto, rental income ahi zong, tua khit ciang Facebook, YouTube income te, gambling income te a tuamtuam file hi ung. Business tax, income tax cih ciangin a business neute, tua ciang mid-size business te ciang hihsak hi ung. Sushi franchisee te, helper, grocery store neite, restaurant neite, tua ciang contractor a tuamtuam, motor haul, Uber, Lyft driver, Tua ciangin ah DoorDash, Spark driver cih a kipanin ah hih delivery a puak a tuamtuamte ah, tua ciang truck driver te ah zong, truck driver bang ei mi lakah kitam semsem ta in ah, truck golpi hawlte a kipan cargo van te cihte khawng, tua khit ciang farmer te, akhawite maw, farmer akhawite, tua ciangin ah business tax ah pen form tuamtuam om in ah, Schedule C a kipan, tua ciang S corp, C corp, partnership, non-profit organization tax te zong file sak hi ung. Tax bek hi lo in ah, tax file bek hi lo in ah, business neite a dingin ah, payroll tax, tua khit ciang sales tax file sak piaksak, business a kipan thak nuamte a dingin ah document tuamtuamte zong vaihawmsak hi ung. A thupi mahmah khat ah pen tax planning le advice a tuamtuam a kisam bangbang tax tawh kisai in ah, vaihawmsak hi ung, advice pia thei hi ung. Tua ciangin ah ei mite lakah i lunggulh penpen ahi RIS pan a lai tun ciang in ah buaipih ding pen ko a tawp dong, vai siang dong pen buaipih hi ung. Small business nei a inn lei nuamte a ding zong a kisam document teng vaihawmsak hi ung. Ko pen Oklahoma, Tulsa khua ka om uh hangin ah, US gambup a te file sak hi ung. A mun ah hong pai thei lote a dingin ah tax laite pen email pan ahi zong, phone text message pan ahi zong, Facebook Messenger te pan ahi zongin ah kikhak thei hi. In ah a contact information te pen hih a nuai a te tawh maw, a hun simin ah hong contact thei hi uh teh, lungdam mahmah ei leh. Tang Sian Mung le Lia Toih Note mopawi lungdampihna. Zogam Tedim District Laibung khuami Nau Lak Beh, US gam Oregon State Portland khuapi a teng Pa Dai Za Khual le Nu Huai Sawn Cingte tapa Tang Tun Sian Mung, Sian Mung le Zogam Tedim District Laibung khuami Gual Nam Beh, US gam Oklahoma State Tulsa khuapi a teng ong nusia khin Pa Ngulh Khua Suan le Nu Thang Cingte tanu Lia Awi Sian Dim Suan, Toih Note Pasian gawmna, nu le pate deihsakna le amaute ki-itna tawh zani February 17, 2024 ni-in Tulsa khuapi a om FGAIM biakinnpi ah Reverend Dr. Dam Suan Mung, Sia Mung Tawng makaihna tawh siangtho kitenna nopci le thupi takin bawl khin uh ahih manin ZNTV panin lungdampihna lianpi i puak hi. Lia Toih No pen ZNTV i pat tunga kipan news genna lam tawh a hun a pil a siamna tampi ong piakhia ZNTV tanu khat zong ahi hi. I biak Pasian in nupa thak Pa Sian Mung le Nu Toih Note a ding a kisam thupha namcin ong piaksak ta hen. A hoih cip The Best Sushi Rice kingah ta. US gam Oklahoma State OKC khuapi a teng Tang Tuang Pu kiang panin MLT brand min tawh sushi vanzat tuamtuam kimtakin kingah thei ta hi. A diakin sushi bawlna ah a kitamzat mahmah buhtangte Japan gama a kizang ngiat quality hoih mahmah Best Sushi Rice te kimantakin kilei thei ta ahih manin US gambup a om Zomi Kawlgam mi sushi semte a dingin thupi mahmah ding hi. Hih tawh kisai lunglut le a theih beh nuam peuhmah in Tang Tuang Pu phone number 405-565-5262 panin kihopih thu kiza thei ding hi. Kawlgam mipite linglawng mahmah. Tulai Kawlgam mipite a linglawngsak mahmah ahi SAC kumpi vaihawm galkap lut loh phamawh thukhun conscription law in a huam khakte ensuk ni. Khatna, numei kum 18 pan 27 kikal. Nihna, pasal kum 18 pan 35 kikal. Hihte in a tawm pen kum 2 sep loh phamawh ci uh hi. Pilna siamna nei ahih leh khatna, numei kum 18 pan 35 kikal. Nihna, pasal kum 18 pan kum 45 kikal. Hihte in a tawm pen kum 3 sep loh phamawh ci uh hi. Hih thukhun tawh a kipelh kha dingte a kum tawh a kituak zenzen hangin a nuai ate galkap tum kul lo ding ci uh hi. Khatna, numei pasal neite, a nei ngei limlimte. Nihna, Pasian nasem pastor, reverend te. Thumna, sangkah laite. Lina, nu le pa a kem a khoite. Ngana, pumpi tungah kimlohna poina neite. Gukna, AIDS, HIV natna neite. Sagihna, galkap sepzawh nading cidamna a nei lo mi cih teng peng thei ding ci uh hi. Bangbang ahi zongin hih thukhun in a huamkhak khangnote khualzin gamvak vaksuk vaktoh kidop ciat ding i kitheisak hi. Manipur thuthang. A beisa February 15, 2024 ni-in Lamka khuapi ah buaina lianpi piang hi. Tua a buaina uh a hang ahih leh Lamka District a palik lianpen Superintendent of Police, SP in Lamka a om Manipur Police zosuan khat singnuai mite tawh man kilakhawm cih mawhmatna tawh khawlsak, suspended na hangin Lamka khuapi sunga zosuante lungkim loin kisatsuah uh a, Superintendent of Police Office le DC Office buluh simin halsak uh hi. Mipite a hehna bulpi ahih leh Meitei Police te zong Meitei thautawi ngongtat Arambai Tenggol te le Meitei singnuai mite tawh pangkhawmin a ut bangun gamta uh himah leh kikhawlsak lo a, bang hangin ko hong khawlsak sese na hi hiam ci-in mipite heh mahmah hi. Security te in mipite thau tawh na phial kapgawp a, mi 25 val liamin mi nih in a nuntakna uh bei lawh hi. Mi 13 zato inn ah lum lai a, mi nihte ICU ah koih uh a, midangte ahih leh a liammate uh tuamsak khuisakin zato inn pan tuaksak uh hi cih thu kiza hi. Hih thupiang hangin Lamka khuapi uk DC ulianpa le palik mangpi SP te Lamka ah om ngam nawn loin taimang pah uh hi. Lamka ukpi DC office ah a semthak dingin Zomi khat ahi T. Kamuanlal Simte MCS Deputy Commissioner kisehta cih thu kiza hi. Leitung thuthang tuamtuam. Thupuak Pu Khawm Pau. Thai PM lui suakta ta. Thailand kumpi term nih veitak a cing ngeisa Prime Minister Thaksin Shinawatra kum 74 in a beisa hunin a thuneihna zangkhialin neksim taksimnate hang tawh kimat ding lau-in kum 15 sung bang gamdangah galtai-in om a, nungkum August kha kim pawlin gamdang panin a hong ciah kik tawh kitonin August 22, 2023 ni-in kiman a, kum 8 sung thongkia dingin thu kikhen hi. Ama pumpi damlohna tuamtuam le ama kum upatna paulamin Thai kumpipa King kiangah hehpih a ngetna hangin kum 8 sung thongkia ding kim lai kha 6 a kiat khit ciangin Thai kumpipa in maisakin February 18, 2024 ni-in suahtakna ngahta cih thu kiza hi. Kansas City ah kikapna piang. USA gambup Super Bowl final ah a khatna a ngah Kansas City pan Chiefs te in gualzawhna pawi a khamna munah February 14, 2024 ni-in thau tawh kikapna piang a, mi khat si-in 22 liam hi. Hih kikapna ah mikap hi dingin a upmawh kumcing nai lo mi nih thuneite'n man uh a, terrorist te gamtatna hi loin khat le khat kilungkim lohna pan hong piang hi ding hi ci-in thuneite'n gen uh hi. Hih kikapna ah misinu innkuanpihte lasiam minthang Taylor Swift in dollar teng 1 pia pah a, GoFundMe a bawlsak uh le dollar 130,000 ngah beh uh hi. Hungary gamah mipi sona lianpi piang. Hungary gam naupang kumcing lo bawlsiatna tawh thongah kikhum mi 25te 2023 April kha in President Katalin Novak in suahtakna piakna hangin mipi sona damdamin hong kipan ahih manin February 16, 2024 ni-in mipi tampi tak lamzik ah pusuakkhia in lungphona nei ahih manin President Katalin in a sepkhialhna a pulak banah mipi tungthumna nei a, President pan a khawlna thu TV pan tangkokhia hi. Russia opposition leader thong sungah si. Russia gamah opposition party makai Putin a langpan Alexei Navalny thong sungah sita hi ci-in thonginn thuneite'n February 16, 2024 ni-in tangkokhia uh hi. Amah pen 2021 kuma Putin in thong a denna hi a, Putin in a lau pen khat zong ahi hi. Hih Alexei Navalny sihna thu ah Putin peng lo hi, ama mawhpuak hi ci-in President Biden in genkhia hi. Tua banah ama luanghawm nangawn a tun a banna kithei loin Russia kumpite'n kemcip uh ahih manin a innkuanpihte lungkham mahmah uh hi. Pu Trump dollar million 354 liau ding. New York thukhen mangpipa in Pu Trump in leitang tawh kisai zuaukhemna hangin Pu Trump in dollar million 354 a piak loh phamawh hi ci-in February 16, 2024 ni-in tangko khia hi. Tua banah New York khuapi sungah sumbawl thei lo dingin khalna pia lai hi. A thu kizomin Pu Trump tapate nih zong dollar million 4 tuak liausak a, kum 2 sung sumbawl thei lo dingin khalna pia hi. Nobel Peace Prize ngah ding mi 305 min kipuak. 2024 kum Nobel Peace Prize ngah ding a kilawm mi 305 min hong kipuak khinta hi, ci-in Nobel Peace Prize Committee te in February 14, 2024 ni-in tangko khia uh hi. Hih 305 te lak pan mimal 212 le kipawlna 93 kihel hi. 2016 kumin 376 kipuak a, tua tawh tehkakna in tukum tawm mahmah ci-in gen uh hi. Japan ten rocket thak khat khahkhia. Japan te in H3 space rocket khat February 17, 2024 ni zingsang nai 9 le minit 22 hunin khahkhia thei uh a, buaina om loin a deihna mun vuah lengsuak thei ta hi, ci-in Japan Aerospace Exploration Agency, JAXA ten tangko khia uh hi. Hih pen tuma kum 3 lai-in khatvei khah ngei khin uh a, gualzawhna ngah lo uh hi. Russia le Ukraine kidona khauh pai semsem. Russia le Ukraine te vanlam tawh February 15, 2024 ni pan kikaptuah uh a, sawtpi tak Russia tawh a kidona uh Ukraine nisuahna lama om Avdiivka khuapi pan Ukraine galkapte nungkikin Russia ten Ukraine galkap pawlkhat manin tua khuapi la uh hi. A beisa February ni 9 ni-in Russia in Kyiv khuapi a kapna ah thautang advance mahmah a kigen hypersonic missile zang hi ci-in Kyiv Scientific Research Institute of Forensic Expertise ten genkhia uh hi. Kimtech Service pan thuzaksakna ngai ni. Hello, Kimtech Service panin a thakin a hong muak kik ung. Kei ka min Kimte hi. Kei San hi ing. Kei Siam hi. Ko Kimtech Service panin a service a pia pen mi thum pha ung in a, tua khit ciang service ka piak uh zong pen personal income tax a kipan business income tax a tuamtuam, tua teng service a ka piak uh tampi tak om hi, tua teng gen toto nung. Personal income tax a pen W-2 bek ahi lo, stock, crypto, rental income ahi zong, tua khit ciang Facebook, YouTube income te, gambling income te a tuamtuam file hi ung. Business tax, income tax cih ciangin a, business neute, tua ciang mid-size business te ciang hihsak hi ung. Sushi franchisee te, helper, grocery store neite, restaurant neite, tua ciang contractor a tuamtuam, motor haul, Uber, Lyft driver, tua ciangin a DoorDash, Spark driver ci a kipanin a hih delivery a puak a tuamtuamte a, tua ciang truck driver te a zong, truck driver bang ei mi laka kitam semsem ta in a, truck golpi hawlte a kipan cargo van te cihte khawng, tua khit ciang farmer te, a khawite maw, farmer a khawite, tua ciangin a business tax a pen form tuamtuam om in a, Schedule C a kipan, tua ciang S corp, C corp, partnership, non-profit organization tax te zong file sak hi ung. Tax bek hi lo in a, tax file bek hi lo in a, business neite a dingin a, payroll tax, tua khit ciang sales tax file sak piaksak, business a kipan thak nuamte a dingin a document tuamtuamte zong vaihawmsak hi ung. A thupi mahmah khat a pen tax planning le advice a tuamtuam a kisam bangbang tax tawh kisai in a, vaihawmsak hi ung, advice pia thei hi ung. Tua ciangin a ei mite laka i lunggulh penpen ahi RIS pana laing tun ciang in a buaipih ding pen ko a tawp dong, vai siang dong pen buaipih hi ung. Small business nei a inn lei nuamte a ding zong a kisam document teng vaihawmsak hi ung. Ko pen Oklahoma, Tulsa khua ka om uh hangin a, US gambup a te file sak hi ung. A mun a hong pai thei lote a dingin a tax laite pen email pan ahi zong, phone text message pan ahi zong, Facebook Messenger te pan ahi zongin a kikhak thei hi. In a, a contact information te pen hih a nuai a te tawh maw, a hun simin a hong contact thei hi uh teh, lungdam mahmah ei leh. Leitung kimawlna thuthakte, thupuak Pu En Lian Pau. AFC Asian Cup mansiang ta. A beisa January 12, 2024 pan AFC Asian Cup suih nasia takin om a, February ni 10, 2024 ni-in final match ah Qatar le Jordan te nasia takin kisui uh a, Qatar in 3-1 tawh zo in siam pen khatna ngah uh hi. U17 Women North America Championship mansiang ta. A beisa February ni 1, 2024 pan North or CONCACAF Women U17 Tournament nasia takin kisui uh a, February ni 10, 2024 ni-in USA le Mexico te final ah nasia takin kisui uh in, USA in 4 bem tawh zo in siam pen khatna ngah uh hi. America khanglam gam CONMEBOL ten Pre-Olympic U23 pasal tuk peng kidemna a neih uh a beisa February 11, 2024 ni-in Argentina le Brazil te nasia takin kisui uh a, Argentina in 1 bem tawh zo uh hi. Paraguay le Venezuela te nasia takin kisui uh a, Paraguay in 2 bem tawh zo hi. UEFA Champions League Round of 16. A beisa February 13, 2024 ni-in Champions League Round of 16 Leg 1 of 2 kisuite ensuk ni. Man City le Copenhagen te nasia takin kisui uh a, Man City ten 3-1 tawh zo uh hi. Real Madrid le RB Leipzig te nasia takin kisui uh a, Real Madrid ten 1 bem tawh zo uh hi. February 14, 2024 ni-in PSG le Real Sociedad te nasia takin kisui uh a, PSG in 2 bem tawh zo uh hi. Lazio le Bayern Munich te nasia takin kisui uh a, Lazio ten 1 bem tawh zo uh hi. Si Ronaldo in Valentine gift khat ngah. A beisa February 14, 2024 ni-in AFC Asian Champions League Round of 16 Leg 1 of 2 ah Al Nassr le Al Fayha te nasia takin kisui uh a, hun bei kuan minute 81 laitakin Al Nassr lam pan Si Ronaldo in goal khat khumin tua tawh zo uh hi. Pi, i Zo dialpi. Hih pen a thupi mahmah hi cih hong gen nuam ing. Tua pen bel 2019 kum in ah, hiah Pu Zo Khup, Pu Go Sawm Khup te a minpi mah in ah lo gamgam ni in ah, bang hang hiam cih leh minpi mah i kilawh pen a thupina khat om ahih ciangin ah maw, amau zong kihel in ah makai in ah, Malaysia khawmpi na nei in ah February 17, 19, 2019 kum in ah hih dial pen i minam dial ding in ah ciamteh ni ci-in tua kipan in ah hih pen i minam dial hi. Khatvei khutbetna pia dih ni ei, i minam dial. Hih kong gen ciangin ah 2019 pen Kawlgam bul laitak ah buaina om mah hi in ah, tua laitak ah kihel Zomi makai khempeuh thukimna tawh kihi in ah, tua tham loin hih dial pen a kihih mawkmawk, Kawlte pau le seihkui in ah ngaihsun in hoih ei a kici a, limdan a kisuah hi lo in ah, mi pawlkhat in a si a sa tawh, kamciam tawh a na phu hi cih tua pen hong gen nuam ing. Tua hi in ah, tu laitak in ah diakdiak in ah, saklam ah, Lamka lam ah buaina a om tak ciangin ah pawlkhat in a den a, Pu Go Sawm Khup cih mah bangin ah Washington DC ah lungphona nei dingin a pai tak ciangin ah pawlkhat ten ah, hih saklamte vai pen ei tawh kisai kei na ci a ngaihsun zong om cimawh kai ve maw. Tua in ah Zomi i cih pen, i tenna pen US ah zong a teng om. Tun hih lai-ah khangno tampi bang pen Zomi Zogam ci kei na hi hang a, Zogam a pha ngei lo tam mahmah ta ding hi ve maw. Tua mah bangah saklam ah teng om, US ah teng om, tuipi gal ah gam tuamtuam ah i ten hangin ah, ei pen Pasian in ah minam khat ding le gam khat ah hong puak hi cih pen tua i lungsim khat ah kipumkhatna i neih ding. Hih dialpi i khai ciangin ah koikoi ah i om zong i kipumkhatna le i kithutuahna a kilak hi cih tua hong gen nuam ing. Lungdam, tuni thutangkona hizah hong nei hi ning. ZNTV tha hong pia Zomi nu le pa, u le nau a kuamah peuh tungah lungdam mahmah ing. Dimtawng hi.